Тичӏыгу ианахь чӏыпӏэ дахэхэу къушъхьэм екӏурэ гъогум тисъемочнэ купкӏэ тытехьагъ. Зызыплъыхьанхэу зекӏо къакӏохэрэм лъэпкъ шхынхэр икъу фэдизэу агъотхэмэ зэдгъэшӏэнэу мурад зыфэдгъэуцужьыгъ. Ау ащ изакъоп, къуае хэлъэу дэшхын псынкӏитӏу яшӏыкӏэ къэдгъэлъэгъощт. Лэгъонакъэ екӏурэ гъогум тырэкӏофэ шхэпӏэ чӏыпӏэ заулэхэм такъыщыуцугъ. Адыгэ шхынхэр щаупщэрыхьэхэмэ зэдгъэшӏэн тӏуи. Нахьыбэрэм зэхэпхъагъэхэу шхыныгъохэр ащагъэхьазырых. Ахэм тилъэпкъ гъомылэ заулэхэр ахэтлъэгъуагъэх, щэлэмэ хьалыжъор, къалмыкъ щаир, псыхьалыжъохэр, мэлыл лэпсыр ыкӏи нэмыкӏхэр. Лъэпкъ шхыныгъо нэмыкӏ щамыупщэрыхьэу тапэ къэкӏыгъэр зы. А чӏыпӏэр нэгъое зэшъхьэгъусэхэу Муратэрэ Ритэрэ агъэлажьэ. Нэхъыбапӏэм къызыщӏэупщӏэхэр адыгэ шхыну лы лэпс, щылум, лылыбжьэ, лыщыпс. Тетхахэм зэкӏэми йоджэри, зэкӏэри ягу ирехь, адыгэ шхын хуейхэу къокӏуэхэ. Мыбым дэ зыра тетыр, нэмыщӏ теткъым. Зэкӏэри урыс шхынхэ или хычын, чебуреки. А у нас вот как бы адыгэ шхын защӏэ зэкӏэри. Москва, Ростов, Крым, Саратов, Казахстан, Ставрополь, Иордания, Турция, даже с Турции адыгэхэр къокӏуэри, гуфӏу къыщӏохьэри машхэхэ. Унэ ин гъэкӏэрэкӏагъэм адыгэ шэн-хабзэхэр къыхэщхэу, адыгэ шӏыкӏэм тетэу зэгъэзэфагъэу, ащ гъомлапхъэу щызэрахьэхэрэр лъэпкъ шхын закӏэхэу тапэ къифагъэмэ гуапэ сщыхъущтыгъэ. Сыда пӏомэ тилъэпкъ шхыныгъохэр лӏэшӏэгъу пчъагъэм адыгэхэм ылэжьыгъэхэм ащыщ. Ахэм титарихъ, тикультурэ къагъэбаи. Краим икъэхъукӏэ итарихъ зыушъэфырэ тикъушъхьэ дахэхэу нэр пӏэпызыххэрэм гупшысэ гъэшӏэгъонхэм тахэщагъэхэу тигъогу едгъэхъугъ. Мыщ фэдэ чӏыпӏэ дахэу тыкъыздэкӏуагъэхэр къызфэзгъэфедэу сэри зы шхыныгъо горэхэм яшӏыкӏэхэр бо темыфэу уахътэри къэшъозгъэлъэгъумэ сшӏоигъоу сыгу къэкӏыгъ. Ащ пае шхапӏэу мыдэ мы тыздэщытыр Даур зыфиӏорэм ий, ахэм ятӏысыпӏэ щыщ тэгъэфедэ. Бэп ищыкӏагъэр, дгъэфедэщтхэр тилъэпкъ шхыныгъоу зэрэдунае зэлъашӏагъэу, тикъэралыгъо изакъоп, тэдэ укӏуагъэми къаӏо, ӏэкӏыб къэрал укӏуагъэми адыгэ къуаер зэрэщыӏэ. Цышэ Казбек къышӏыхэрэм ащыщэу къое гъугъэр, мыщ фэдэу хьакукӏэ гъэгъугъэм фэдэ къызфэзгъэфедэщт, етӏанэ помидорхэр къызфэзгъэфедэщт. Ащ зи арэп афэдэу ишӏыкӏэр, мыщ фэдэу плӏэу зэтеутыгъэ фэдэу ухэбзэни, къуаехэр ар дэплъхьа ащ дэплъхьани, хьакумкӏэ, хьаку кӏоцӏымкӏэ духовкэ зыфатӏорэр ары е микроволновкэр арми хъущт, ибгъэуцони, джар тӏэкӏу къэбгъэфэбэт къуаер мэткӏуфэкӏэ нэс. Сулугуни зыфаӏом фэдэ, ащ фэдэ пшӏыми, кӏо къуае ткӏурэ зикӏасэм помидорым къечъэхрэ фэдэу афэдэу хъущт. Етӏанэ къон цӏынэхэмкӏэ тэгъэкӏэрэкӏэжьы. Ар зыр ары. Етӏуанэрэмкӏэ мыщ фэдэу хьалыгъум тецӏэлагъэу морковкэмрэ пхъы тэӏо, адыгабзэкӏэ бжьыныф, майонез тӏэкӏу, къуае. Ари теркэм дэгъэкӏыгъэу зэхэлъэу ар чыӏу афэдэу пшӏын плъэкӏыщт. Ари фаем кӏэнкӏэ хелъхьэ, хьалыгъум тырицӏэлэнэу а зыфэсӏуагъэм фэмыем хилъхьэрэп. Фабэ непэ фэдэ мафэхэм кӏэнкӏэ хэмылъми хъунэу сэри сеплъи, пхъымрэ бжьыныфымрэ майонезымрэ зэхъусэу къуаер ахэлъыжьэу афэдэу хьалыгъум тепцӏэлэн плъэкӏынэу сшӏыгъэ. Къезгъэжьэн ыпэрапшӏэу хьакум идгъэуцощтымкӏэ. Ащ пае къуаер сэбзы. Мыщ фэдэу мыпӏуакӏэ мыӏужъоу. Ипӏокӏагъэ иӏужъугъэ къуаем иинагъэ шъхьадж зэрэфаем фэдизэу ышӏын ылъэкӏыщт. Ам фэдэу. Мыщ табэм итэлъхьэ афэдэу. Джащтэу помидорхэр зэкӏэ сыбзызэ. Къуаехэр адэслъхьащтых. Мыр помидорыр, къуаер зэгъусэу, къуаер ткӏуми хъущт, сулугунь зыфаӏом фэдэми хъущт сӏуи, дэпшхын плъэкӏыщт, гущыӏэм пае лы гъэжъагъэм. Джар хьакум идгъэуцонэу хьазыр, идгъэуцоми хъущт. Етӏанэ нэмыкӏэу къызфэсӏуагъэр хьалыгъум тырацӏалэрэм фэдэ къэзгъэкӏощт. Мыр хьакум изгъэуцощт. Нэр пӏэпахэу сакӏыбкӏэ къушъхьэ дахэу лъагэу къэлъагъохэрэм гур къыдащае. Адыгэ лъэпкъым лӏэшӏэгъу пчъагъэкӏэ къырыкӏуагъэ тарихъым пшъхьэ къыримыгъэхьан ылъэкӏырэп. Джы ятӏонэрэ шхыныгъоу тшӏынэу зыфэсӏуагъэм ищыкӏагъэр пхъымрэ бжьыныф къуаер. Ыпэ рапшӏэу мыр теркэм дэсэгъэкӏых. Ахэр зэхэсэшӏыхьэхэшъ, етӏанэ хьалыгъум тетэцӏалэ. Мыщ фэдэу мыр нахь шъхъэеу мамыщфымкӏэ пшӏыми хъущт, морковкэм пхъым иинагъэ ежь бысымгуащэм е унагъом зэрикӏасэм тетэу къыхэпхын плъэкӏыщт. Нахь шъхъэеуи, нахь инэу дэгъэкӏыгъэуи пшӏын плъэкӏыщт. Цӏыкӏум дэгъэкӏыгъэмэ, хьалыгъум тепцӏэлэнкӏэ нахь ӏэшӏэх. Мыр сыгу къэзгъэкӏыгъэ ти адыгэ къуае сыд фэдэми, цӏынэми, мыщ къекӏущт къое цӏынэ, къое гъугъэм мыщ фэдэу хьакумкӏэ агъэгъуа, ӏугъокӏэ агъэгъурэр ары. Мыщ къекӏущт сыд фэдэрэ къуаери, сулугун зыфатӏори сыд фэдэми хаплъхьэрэм икъекӏунэу щыт. Арышъы, шъушъхьамысэу къуае шъуиӏэ зыхъурэм, пчэдыжьышхэ ашӏыным пае псынкӏэуи ошӏы, щаим игъусэу къытебгъэуцон плъэкӏыщт. Бжьыныфыр, щыгъур, шъхьадж ежь бысымгуащэ икӏасэм елъытыгъэу ахэри хелъхьэх. Сэ бжьыныфыр тӏу сшӏыгъэ. Бжьыныф сикӏас сэ. Джы къуаер дэзгъэкӏыщт теркэм, ари шъхъэеу тшӏыщт. Мам пхъы морковкэр ары. Пхъэу хэтлъхьагъэм сымыгъажъоу цӏынэу хэтлъхьагъ. Зыгу рихьхэрэм агъэжъоны, афэдэу теркэм дагъэкӏыны, шъхъэеу апкӏэтэны. Ари цӏынэм ычӏыпӏэ пшӏын плъэкӏыщт. Мыщ ежь бысымгуащэм игупшысэ къызэрихьэу, икӏасэм елъытыгъэу ахэр зэкӏэ зэпигъэфэн ылъэкӏыщт. Джы хьалыгъум тетэцӏалэ. Етӏанэ щыӏэхэба мо мэтэжъые фэдэу тарталетки аӏо. Афэдэм иплъхьэми хъущт. Кӏо гущыӏэм пае хьакӏэ горэ унэм къихьанэу, афэдэу пщэрахьыгъэм зыгорэ гъусэ фэпшӏы пшӏоигъоу угузажъомэ, мыр ӏэшӏэхэу ошӏышъы, гъэкӏэрэкӏагъэу а мэтэ цӏыкӏухэм арылъэу тарталеткэ зыфатӏорэр ары, ари ӏанэм къытебгъэуцон плъэкӏыщт. Джары хьазырых тӏури дэшхми тилъэпкъ шхыныгъо хэлъэу, адыгэ къуаер хэлъэу тшӏыгъэ. Зыр хьалыгъум тецӏэлагъэу ӏанэм къытебгъэуцон плъэкӏыщт, сыд фэдэми ари къыдекӏущт. Мыри нахьыбэм лым хэшӏыкӏыгъэхэ е картошкэм хэшӏыкӏыгъэхэ хъущт макаронми, тхьацуми. Итальянцэхэм паста зыфаӏорэм помидор соусыр игъусэу къытырагъэуцоба, ар гъэжъуагъэу щымытэу мы фэдэу тебгъэуцони плъэкӏыщт. Джары ӏэшӏэхэу псынкӏэу пшӏын плъэкӏынэу непэ къышъодгъэлъэгъумэ тшӏоигъуагъэр.